didokkon ni natuatua ma inna. Sititik ma inna, holong ma i, garis ni uhum ma. Tung songon sadia pe na pinasahat nami di hamu amang pangula ni huria nami dohot inang nami, songon i lumobi pastor nami, sai godang ma pinasuna. Jadi i ma songon hata sian hami hasuhuton. Botima, pinasahat ma tu hamu. I ma di haroromu nangkin marsomba, somba hami. Jala i ma mardongan ringgit sitiotio na tinompa ni pamarentanta dohot aek sitiotio. Jadi dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, margot na marhalto ma na di agatan di robean. Horas ma hami pangula ni huriamuna dohot rombongan na manjalo tu gabena ma hamu raja huta julu na mangalean. Emma tutu. Songon i ma amang hata sian hami. Jadi molo tortor pe, nunga marhasunan tortor nami saonari asa tasimpul i ma panortoran. Gabe, amang. Jadi di hamuna pande musik nami. Sahat solu, sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu saluhutna, sai saluhut ma hita tu panggabean. Emma tutu. Asa baen damang ma hasahatan sitiotio i. Naeng buaton nami ma tua ni gondang nami, ala hami bolahan ama bona ni hasuhuton. Di bagasan sadari on, sai Tuhanta ma na mangaramoti mandongani hita di bona ni ulaon sahat tu na mangujungi. Lumobi di naung jongjong hami di tonga ni bagas nami. I ma di na naeng manortor hami mambuat tua ni musik nami. Asa songon dohot na nidok ni natuatua, anggiat pagabe lamut i na bota-bota, ari ni pomparan ni huta julu, gabe dakdanak boruna. Ai denggan do marsipaolo-oloan. Jadi nuaeng pe marmula do inna na uli, marmula do na denggan, baen ma gondang mula-mula i. Alai molo Situmorang annon, boi ma mangido manang leleng pe marembat hita di jolo ni marga Situmorang, boi ma i. Jadi hita na mambuat tua ni musik do nangkin. Jadi mauliate ma, tau puji-pujian hasangapon ma tongtong di Tuhanta saluhutna angka tortorta i. Jadi nuaeng pe ala naung opat, baen ma sitorop ni dangkana do sitorop ni rantingna, torop hahana torop nang anggina. Baen ma na hombar tusi, songon i ma.